Junta, building better Africa. Masalero ochepa zinthu pansika zakwera mtengo, aliyense mayi muno akulira, aliyense ndi mayo kulikonse ku dziko lapansi. Mukafunsa funso nako kuti kodi chumachi chasokonekera chifukwa chani? Chifukwa cha dziko lililonse chimasokonekera chifukwa chimodzi, kusakaza chuma cha boma. Mukangosakaza chuma cha boma kulikonse dziko lapansi, chuma chanu cha dziko chimapotera, chimatsika, chimalowa pansi. Ifeyo kuyambira 2020 takhati kuti sakaza chumachi ndi manena kuti nthata za njala. Tinayika mboma mu nthata za njala, tinayika mboma akafumbwe ndi akhala kudya chimanga chija akusakaza chilichonse. Ndiye zinthu lero zaonongeka, zafika pa mponda chimera. Panonso palibe bonso zoti iso mungathe kuyigwiranso chuma cha dzikoli mpaka September, palibe. Apa timana kuti sichigwirika mpaka September. Chizungu chake timana kuti the economy is on a free fall. Apa pati kungotsetsereka pansetse mpaka na September. Uonenso budget imene apereka Friday ku nyumba ya malamulo akufuna abwereke ulendo uno 2.4 trillion ndalama zoti alibe. Akazitenga kuti zilanthawi zonata ma business onse sakani mwayoti abwereke ndalama ayambe sokonza ma business yawo. Zithandiza kuti ndalama akazitenga ndikuziponya mu economy, ndiye kuti dola imene atsalira mu economy yonse itheratu. Ndiye chuma cha dziko chikupitirira kulowa pansi, palibe zabwino. Ndi anthu awa akufinyika, anthu akulira, akufuna boma limene lingathe kukonza chuma cha dziko lino. Boma limenelo ndi la UTM, ndipo tikulowa pa 16 pano kudzakonza chuma chimenecho chifukwa ife tikudziwa kukonza kwake. Kafe mwauza phungu kuti iye asavomereze budget imeneyi iyala kwa chanu kupatulapo deficit. Zambiri zolakwika pambali pa deficit paja akunena kuti chuma cha dziko chikwera ndi 3.2%. Zimenezo zosatheka, sichingakwera ndi 3.2% chuma cha dziko lino. Akuti inflation ikhala pa around 22%. Tikudziwa kale kuti zosatheka zimenezo, chimanga mene chilili nimene zilili not be the average. So ma assumptions ambiri amene akusenjera budget so ti angatheke yasatheka ma assumptions yacho. Ndiye chifukwa satheka revenue projection maganizira aja sitheka anso yani. Ndiye kuti ndalama zimene abwereke zikhala worse, zikhala more than zimene akuzipanga project pakali pano. Komanso monetary policy yawo zimene akunena zija ndi mmene exchange yathu ilili, ndi mmene ndalama zakunja zilili, zonse anzosatheka. Chuma cha dziko chikhachi kutsetserekabe pansi. Ndalama zimene ayika zambiri mukaone budget ya state residences aicho zaba 44 billion kwacha chaka chino, akuipanga suggest kaba 67 billion kwacha. Komanso OPC inali pa 43 billion kwacha, akudai kwa 50 chakuti billion kwacha. Musanike masala atsopano ma revised ones. Kulonda zoti ndalama zambiri adzika ku ntchito zoti sizipindulira ife ya Malawi. Mu ntchito zenizeni ngati za manufacturing, za mining, za tourism, mukayang'ane kumene kuja ku zinthu status manufacturing, mining, tourism, ndalama zake ziliko zochepa. Pamene ndalama zambiri ayika kuti anthu adzingoyendera, adzingokulira maya atikerezera zoti budget isothandiza Malawi nkomweya. Pa nkhani yomwe taona 2 trillion kupita ku zitukuko, komanso budget muli zitukuko zambiri zomwe ayikamo, maka kumpoto mwayikidwa zitukuko za misewu, pano pakati payikidwa zitukuko kumwera zitukuko. Mukono ti ndalama imeneyo ndiyokwana zitukuko. Ndekati mukaona ndalama ya zitukuko zija, muona kuti ndalama zambiri zopatsidwa. Apart 500 billion zopatsidwa zimene zili ndalama zathu zoyika ku chitukuko nzochepa kwambiri. Zochepa kwambiri zimene zika ku chitukuko. Komanso nthawi zambiri mukaone mabudget ambiri azaka zambiri zaka 5 izi za tonse. Amangoyika ndalama ziya budget samazipereka. Mukaone ma project ambiri sanaende, ndipo mukayembekezera kuti 6 months tikupita ku generation ma project ayenda sayenda amene aja zimene adzabodza zimapita amene kuja. Nthawi yatithera funso lomaliza. Amalawi akudandaula kuti zinthu zakwera, inonso mwanena apa kuti zinthu zakwera. Kodi boma la UTM lidzatsitsa mtengo wa chimanga and kufika pati? Brian, yes. Mtengo wa chimanga umadalira kuti kumunda kwayenda bwanji, mtengo wa fetereza unali bwanji, ndiye talimaso chimanga chambiri bwanji. Mukakonza mtengo wa fetereza ndi njira zabwino zoti alimi apezere fetereza, ndiye kuti muli mazambiri tibati forces of supply and demand. Mukakhala ndi supply yambiri ya chimanga dziko lino, mtengo wa chimanga umangotsika paokha. Ndiye chofuna kukonza ndi kulimiko. Ndiye ife UTM tikuti tidzakonza chumachi kuti ndalama yakwacha idzakhale yabwino, idzakhale ya pamulingo wabwino. Tikakonza ndalama pamulingo wabwino, ndiye kuti fetereza uja payekha atsika mtengo.
komanso alimi ambiri tidzathandize adzapeze fereleza pa ngongole, alimi ambiri tidzathandize pamene sangathe kumpeza adzampeze fereleza. Pa zinthu zitatu zimene zitikapanga fereleza mtengo wake watsika, alimene akuthandizidwa, alimene akupeza fereleza pa ngongole, tikakhala ndi fereleza wambiri tikapanga ulimi wa nthira ndi mega farms, izizi zidzapangitsa kuti chimanga chidzakhale chambiri. Chimanga chikachuluka ndiye kuti mtengo wa chimangawo pa msika pawokha udzatsika, chifukwa alimi ambiri adzakhala kali mchimanga akungogulitsa excess surplus imene akhale nayo kwa ena amene angathe kuigula. Chotero ife a UTM tawuza Malawi pano kuyambira pa 16 pano mtengo wa fereleza ukudzatsika, komanso ambiri amalawi adzapeza fereleza uja othandizidwa. Wina wa mangongole maklabu adzamba kulandira, zidzathandiza kuti fereleza adzatsike mtengo. Zikangotero tayamba kukonza chakudya, food security. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Dr. Kabambe kuti yankhula pano pa Ngona ground. Udali msonkhano wa pamwamba kwambiri umene udachitika pano. Kubwera kwa anthu kumeneku kukupatsani chikhulupiriro chotani Bambo Njawala? Kubwera kwa anthu chonchi pali zinthu ziwiri. Choyambirira akukhulupirira chipani cha UTM. Chachiwiri akukhulupirira kunena kuti mavuto amene akudutsa mowa ndi man made, akufunikanso munthu wina akonze mavuto amenewa. Nde abwera kuti adzamve kuti kodi takhala tikumva Dr. Dalitso Kabambe kodi ndi ndani, adzamve mfundozo. Muona mmene amayankhula Kabambe, anthu amaomba m'manja, amamvetsera. Anthu amene watu afuna mayankho nawo mayankho apeza kuti mayankho akwapeza ku chipani cha UTM. Mmene ayankhulira president achi aliyense wamva, ngakhale amene aliwo kuti okumva mochepa wamva ndithu, chifukwa ndi mfundo zimene wina aliyense waona komanso wamva kunena kuti zinthu izizi ndi zotheka, chifukwa atsimikizira pomwepa kunena kuti zimene ndikunena inezi ndikuzidziwa. Ndinagwirapo ntchito ndi a Bingu Malemu, mzimu wause mumtendere. Ndinagwiranso ntchito ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye tikayang'ana nthawi ya Bingu anthu akhoza kukumbukira kuti kunali chimanga nthawi imeneyi akuti anagwira nawo ntchito ngati budget director. Komanso anthu akamanena kuti bora ndi nthawi ya Adadi amene anali governor. Tikatitu governor sudi ndo amasewera. Governor ndi munthu amene amagwira ntchito yoyang'anira chuma cha dziko. Ndiye amayang'anira chuma cha dziko ngati governor kuti chidzikhala pabwino, chumacho chidzikwera. Ndipo mupeza kuti nthawi imeneyi ali ku Reserve Bank, kunali koyamba Reserve Bank kupanga profit, anapanga over 6 billion nthawi imeneyi profit koyamba. Kuti no Reserve Bank yopayokha nayonso yapanga chani kodi yapanga profit. Komanso ndalama zakunja zikukambidwa lero ndi ndalama mamvetsera dzana kuti it's under a month ya import cover. Tinganena kuti ndalama zachuma zija zimene tili nazo ndalama zakunja sizikukwanira kuyitanitsa katundu. Titati lero sitikupezanso ndalama ina iliyonse, sizingayitanitse katundu kupitirira masabata awiri. Koma atabwera Akabambe 2017 anapeza kuti anachita build import cover ija